Аваллӑх управӗнче те ҫӗнӗ технологисем. Шупашкар районӗнчи Бичурин тата хальхи вӑхӑт музей та тӗнче юхӑмӗсемпе тан пырать. Кунта тӗрлӗ ҫӗршыври туристсене хапӑл. Вӗсем валли экскурсисем акӑлчанла та, китайла та, вырӑсла та, чӑвашла та ирттерме хатӗр. Экспонатсем пирки экскурсовод мар, аудиогид каласа парӗ. Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫ салинче вырнаҫнӑ Бичурин тата хальхи вӑхӑт музейра 5 пӳлӗмре 10 000 ытла экспонат упранать. Вӗсенче Шупашкар районӗн кун-ҫулӗпе те, вырӑнти ӳнерҫӗсен ӗҫӗсемпе те, археологи, этнографи докуменчӗсемпе те паллашма пулать. Чи пӗлтерӗшли вара Бичуринӑн наукӑри паттӑрлӑхӗ уйрӑм. Яков Данилов Тиечукпа Акелина Степановӑн ҫемйинче ҫуралнӑ. Паян кунта килекен кашниех экскурсоводсӑрах музей ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма пултарать. Кун валли смартфон ҫеҫ кирлӗ. Ятарлӑ аудиогид вырӑсла, акӑлчанла, китай чӗлхипе тата чӑвашла калаҫать. Иакинф аттен кун-ҫулӗ пирки унӑн наукӑри ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштаракан аудиогида Питӗр хулинче хатӗрленӗ. Ҫӗнӗлӗхе республикӑра пурӑнакансем те ют ҫӗршывран килен-каян та хаклама ӗлкӗрнӗ. Кунта Чӑваш Енре ҫуралнӑ паллӑ китаевед Никита Бичурин ӑсчах тата ҫул ҫӳревҫӗ пурнӑҫ ҫулӗпе ӗҫӗ-хӗлне анлӑн сӑнласа панӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче Бичурин пирки Раҫҫейри мӗнпур хаҫатра ҫырнӑ. Ӑсчахӑн ӗҫӗсене тӗрлӗ чӗлхепе куҫарнӑ, вӗсемпе вун-вун ҫӗршыври пин-пин ҫын паллашнӑ. Музейра туристсене ҫеҫ мар, Кӳкеҫре е ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансене те хапӑл. Вӗсем валли тӑтӑшах тӗрлӗ конкурссемпе уявсем ирттереҫҫӗ. Кунтах чӑваш ачисем китай чӗлхине вӗренеҫҫӗ. Кулленхи пурнӑҫра усӑ куракан сӑмахсене тишкереҫҫӗ ҫеҫ мар, юрӑ-кӗвӗ калама та хавас вӗсем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.